Ini dia alasan kenapa batuk Anda susah banget sembuhnya. Obat biasa soalnya cuma bikin redakan sebentar, terus bikin ngantuk. Jarang yang benar-benar bantu perbaiki dari dalam. Coba bantu obati batuk Anda dengan minum Propolis Hepro. Dengan kandungan propolis trigona asli dan ragam nutrisi lainnya, Propolis Hepro bantu lawan penyebab batuk, rawat paru-paru, dan jaga imun. Jadi, sekarang gak usah pusing lagi cari cara buat bantu hilangkan batuk. Pesan Propolis Hepro sekarang biar aktivitas lebih tenang.